Hello, i dam kim tek hia? Kei ka min pen Lun Leuh maw. Ong thei nai lote a dingin ah ka Facebook min pen Lia Lun Leuh hi in ah, thumanpha tuamtuam na theih nop vua leh ka Facebook na follow vo maw. Tua teng panin ah thumanpha tuamtuam ong khahkhia zel ning. In ah tuni i kikup ding pen bang hiam cih leh gualzawh nading thusim nunga i patsa maw. Gualzawh nadingin ah thusim nam 50 i kikup lakah tuni pen a ngana hi ta maw. In ah khat nih thum li te na ngaih nop a leh ka Facebook ah zong om ding, ka YouTube ah zong om ding ahih ciangin ah a banban ah na ngai lecin tuate in na gualzawh nading lampi ong sialsak in ah ma ong tunpih ding hi cih ong gen nuam ing. Tuni pen a ngana hi in ah bang hiam cih leh lamet bei na kisak luat khak a leh maw, tu laitakin ah na nuntakna ah lamet bei ngaungau, na ngimna tawh kisai, na mailam hun tawh kisai lamet bei ngaungau na kisak khak a leh na lungsim ngaihsutna a khel kul na hi thei cih thu kikum ni maw. Tua pen a ngana maw. In ah Think and Grow Rich a gelhpa i theihsa nunga zong ken ong gen khin maw. In a gelhpa Napoleon in nidang peka thupiang ngei khat hi dan a ong gen maw. In ah ni khat gal sung panin ah a pusuak khia khangno khat maw, Napoleon i zum khan ah ong pai in ah bang gen hiam cih leh Napoleon kiangah na sem nuam ing, nasep hong pia in ci a gen. Tua khit ciangah aman nek le dawn ding le inn man bek a ding ka ngah ahi a leh zong kei ka lungkim ta. A dang a kisap bangmah om nawn kei. Tua teng hi leh kicing ta. Nasep hong pia in ci in ah Napoleon kiang ngen maw. Tua khit ciangah Napoleon in amah a muh dan pen lungkiat huai mahmah sa maw. Aw, hih pa lungkiat tuak si e leh in ah a nungta nuam nawn lo zah dong dia a lungkiat mel tua pa i khangno pa i mai ah mu maw. Tua khit ciangin ah a mit hah nangawn zong thanem tuak mahmah in ah tua i nungta nuam nawn lo tua kibang sa maw. Tua khit ciang khangno pa in ah bang hong gen beh lai hiam cih leh galkap ka tum panin ah ka ciah ciangin ah ka lawm ngaih nu'n pasal hong neihsan khin ta hi. Tua bek hi lo maw, galkap a tum laitakin ah a nu le a pa dam lo. Cina in a om laitak khuan ngah lo i cia ciah thei lo. Tua bek hi lo, a nu le pa nusia in ah, a nusiat khit, a nusiat laitakah a gui ding nangawn ah i inn lam ciah dinga khuan a nget a leh kiphal lo. Tua i ciah a lungsim na lua, a lawmnu la nusia, a nu le pan la nusia, a nusia bek hi lo, gui ding nangawn a ciah thei lo i ciah a lungkham, a lungkia, a cih nading thei lo, leitungah zong nungta nuam nawn lo. Hih teng dan a a piang khit ciangin ah Napoleon kiang a tung dan maw. A nuntakna ah lamet bei kisa lua in ah, ka nuntakna lamet bei lua ahih ciangin ah bangmah ka deihna, ka deih zong om kei, ka ut zong om kei, nasep bek ong pia in, ka nek le ka dawn ding, ka inn sap ding om peuh le kei ka lungkim ta hi, ci a Napoleon kiang gen maw. Tua ciangah hih teng a gen khit ciangah hih pa koi dan mi hi ding hiam cih pen en kawm e. Napoleon in a puansilh pen senemnam hi napi in ah, ama mel dan khat pen siangtho sitset, hi sitset, tantan yetyet maw. In ah kithawi sitset mi khat hi in ah, lungsim hoih tuak mahmah khat hi ci in ah aman a ke khat e maw. Tua ciah a kampau ciangah zong siangtak le kiteltak a kampau thei. In tua bek hi lo, a ci zong dam tuak mahmah, a tha zong hat tuak mahmah. Bang hang hiam cih leh a galkap ah a tum ngei hi mawk a cia maw. Galkap tumte pen cidamte bek kingah e. Cinate i pumpi tha a zawte pen galkap tum ding senpi lo e maw. Tua i ciah a ci la dam tuak mahmah. A thanemna gen ni ci leng pen a lungkiatna sim lo pen a dang mu keng ci in ah Napoleon in a lungsim sung a ngaihsun maw. Hih khangno pa a pau kawmkawm ah aman khangno pa pen a ke khat e. In hih pa bang ci dan mi hi ding hiam ci dan ah a ke khat maw. Napoleon in bang ngaihsun hiam ci leh hih pa pen a kisap pen bang hiam ci leh a ngaihsutna khel ziau hi leh tua in ah lawhcinna lianpi ngah zo ding cih ngaihsutna nei e maw. In a neih ciangah tua tangvalpa kiangah nang milian na na piang nuam hiam? Mihaupi ut lo na hiam? In sum tampi zong thei ding hi napi ci nen ah, bang hangin ah a cihtak lo sum tawmno khat ngah nadinga nasep hong ngen ziau na hiam ci a aman dong e. A dot a leh a tunga bel tua mi pan lamdang sa lua e. Bang hang hiam cih leh milian na ding cih that ah a nuntakna nangawn si dekdek ta ahih ciangah nek le dawn ding om lo ahih ciang a si dekdek kim lai milian na zong a khuaksuak om man lo e. Tua dan a gen ciang lamdang sa lua e. In ah tua khangno pan bangci hong dawng kik hiam cih leh, Hong phinphin kei in. Kei zingsang a kipan tu dong ka an ne nai vet lo hi. Ka an nek ding zong om lo hi. Ka lungduai vet lo ai maw. Nasep khat limlim nong piak leh ka lungkim hi ziau. A dang kei kisam nawn lo. Ka an nek ding ka lei kul ahih cianga ci a gen maw. Ina tua a gen cianga bang gen kik hiam cih leh, ken nang hong phin hi zenzen keng. Thu hoih mahmah hong gen hing. Nang i potential, na hih theihna, na tungah mu ka hih maninah tua dan hong gen hing. An na lei nading ken sum hong pia lua ding hing. A hianginah na ngaihsutna pen nang na sunga na neih siamnate zangkhia inah zekkhia hi lecin, na ngaihsutna tawh khel hi lecin, nang pen million-pi, dollar honpi khat ngah zo ding hi teh cih bek ka lungsim sungah om ahih cianginah tua hong gen hing ci-inah genkhia. Napoleon in tua dan a gen a le khangnopa mit pen hong kihong pian ta. Tua le khangnopa inah lametna a nei zaw ding tawh hong kibang maw. A hiang tua lametna pen bei pah ziau e maw. Bang hang hiam cih leh amah a lungkia hi photphot ta ahih cianga. Tua cianga khangnopa in donginah, nang nong gen ka neih siamnate bang a hiam ci-inah dong maw. Kei le kei zong ka kitheih lohpi, nong gen ka neih siamnate bang hi zenzen a hiam. Tua dan dong bek hi lo inah, siamna ka neih loh man mahin mite kiangah huhna ngenah a vak kawikawi hi. Bangmah ka hih theih loh lam le bangmah ka hih loh lam pen ken tel pen hing ci-a hong dawng maw tua khangnopa inah. Tua khit cianginah Napoleon inah bang ngaihsun hiam cih leh, hih na lianpi a sep ding idea ka piak ma inah ama thu tawmcik dong lai ning ei ci-inah thudot hong kipan lai inah, tua hi leh hih thu teng ka gen ma inah ama thu ka theih kul ding ci-inah Napoleon in hong ngaihsun maw. Inah aman bang mukhia thak a hiam cih leh, amah pen galkap a tum madiaka vanzuaka palai kusale maw, nasep a sem mi hi ngei ci ei ve tua khangnopa pen. Tua khit cianginah galkap sung a tum cianginah an hoih takinah huan ka siam mahmah ci maw. Tua khangno inah Napoleon i ngaihsutna bang lut hiam cih leh, amah pen dena i gen dana cidam mahmah, vanzuak dan zong siam mahmah. Tua khit ciangah an zong huan siam mahmah i cianginah ama kisap siamna pen aman nei khinta. A business bawl dan ding aman idea nei khinta. A sepkhiat ding bek kisam, a lungsim a khel ding bek kisam. A lungsim a khel lian le bel million na suah nading lampi haksa vet lo ding cih pen ngaihsutna hong nei behbeh maw Napoleon in. Tua khit ciangah a taktaka bel gen ni ci leng ci e maw Napoleon in, an huan siam le i vanzuak siamna bek tawh bel mihaupi a kipiang thei hi lo e. A hianga hih pa i sungah pen skill i hauh theih nading idea maw, ama sungah om cih pen Napoleon in muhsak ahih cianga tua teng a genkhia maw. Tua pa i thu kan nuam lai ahih cianginah amah an pia dinginah hong kithawi inah, tua khit cianginah nai 2 sung bang an a nek kawm vua Napoleon le tua khangnopa hong kiho beh lai maw. A kiho kawmkawm unah khangnopa i a lungkiatna pen hong kiam semsem inah hong kithei pianpian ta maw. Inah a lametna a khang semsem lam pen Napoleon in zong hong yeihmih ta, hong tel semsem ta inah, ama i thugente, Napoleon i thugente zong thupi ngaihsut mahmah inah a lungsim sungah bun tak le thuk taka lutsak cih aman Napoleon in thei ta e maw. Tua ciangah a tawpna ama kiangah Napoleon in bang gen hiam cih leh, okay, bang a cian hong pia nuam ka hiam cih leh, hih danin hi o. Inah an nasia takin huan inla, na venga, na inn venga an huan nupite an ne dinga sam inla, tua khit cianginah amau nang i siamna ahi vanzuak siamna tawh kuang le keute zuak sin ve, bangci na sa a, ci-a Napoleon in tua khangnopa hopih e maw. Tua dan a ci a leh khangnopa inah bangci hiam cih leh a gensa dan mah, ken sum ka neih lohpi koici danin vanzuak zenzen zo ding ka hiam ci-inah dawng kik. Tua cianginah i Napoleon inah patau kei in, a kisam zahzah hong leitawi ding hing, pia ding ci lo ahi aw, leitawi ding. Inah mihaute millionaire mindset ten pen sum mawk zat ngei lo e, pia ziau ngei lo maw. Inah a kisap a le leitawi lohsak kik, bang hang cih leh na khempeuh in price nei e, na khempeuh mawk ngah leng pen a mawkna suak in, a ngahten zong tampo tha lo, i a thupi a ngaihsun lo ahih cianga mawk ngahsak nuam lo, work sak nuam, work for it a cih dana maw, semsak nuam inah tua dan mah hong leitawi ding hing, puan hoih na lei nading, tua cianginah na huan ding mehteh mehgah na lei nading, tua khit cianginah na kuang le keu na zuak ding na lei nadinginah a kitangsam sumte pen nang kiangah hong leitawi ding hing. A kisam na lei nading ciang bek hong pia ding hing, a val bel ken hong pia lo ding hing ci e maw Napoleon in. Tua khit cianginah tua pa kiangah tua sum teng ap inah paikhiasak. Tua pa a paikhiat ciangin ah bang kilamdang hiam cih leh a lut lai-a a lungsim puak le a mel puak pen hong kilamdang mahmah ta maw. In ah i khua mu thak dan, ahih kei leh lametna thak tawh inn a ciah mi khat dan in ah amah lawp taka i Napoleon i zumkhan sung pana hong pusuak khia maw. Tua khit ciangin ah tua pa zong i Napoleon i a cih dan a vanzuak meh huan hong kipan in ah puan hoihte lei in ah silh in ah meh lim theithei huan hong kipan, kuang le keu lei in ah tuate zuak hong kipan in ah, tua khit ciang bang hong piang hiam cih leh a kipat zawh kal khat ciangin ah cui tawh a kibawl kuang le keute maw, dollar 100 man hong khawng ta. Tua khit ciangin ah a kal kik ah, a kal nihna ah dollar 200 man hong khawng leuleu. A kuang le keu zuakte au min lua ta ahih ciangin ah kum khat sungin ah aman khangnote hong kaikhawm in ah vanzuak koici dan a siam ding, koici dan a sipuai bawl ding cih dan in ah aman hilh in ah i tua dan a kuang le a keute zuak dan ding le customer service hih dan ding hong hilh in hong train in ah, tua khit ciang a kuang le keute pen tua khangnote hong zuaksak in tua tawh sum met hong bawl maw. Tua khit ciang a zuak zahzah uh tawh kituak in ah tua khangnote pen commission pia cih dan a na hong sem to. Tua banah kum 4 a phak ciangin ah kum khat in ah ama i salary pen 1 million bang hong val ta. Aman zong nuam hong sa ta maw. Napoleon in bang gen hiam cih leh tua mah a sawt lo khat in ah amah tawh ka kimu kik hi ci maw. Tua khangno pan bang gen hiam cih leh ken cui kuang maw, cui kuang set yongpi bawl ding, phuankhia ding kipan ta ing ci in ah Napoleon kiang gen maw. In ah tua khit ciangin ah aman i lawmngaih nei ta ci maw. Lawmngaih nei bek hi lo in ah tua a lawmngaih nu tawh a sawt lo in ah kiteng ta ding hi ung ci in ah lungdam maitai takin ah Napoleon kiangah genna Napoleon in za kik maw. In ah ama sungah a lawpnate pen a muh ciangin ah a pai tung le a ciah bek hi lo, tua a sipuai a man ciang nangawn zong a feeling uh, a lansan dan uh, a maipuak uh, a lungsim puak uh hong kibang nawn lo ci Napoleon in hong genkhia e maw. In ah khat veivei ciangin ah i lungkiat luat a le ei i mindset mahmah i khel kul hi thei maw. In ah i gualzawh nading pen Sia David Lan bangci den hiam cih leh mindset thupi mahmah maw. Ei mahmah zong khat veivei ciangin ah kingaihsun in ah i lung a kiat ngeungau ciangin ah i mindset khel sawm ni. I Napoleon in ah bang gen beh hiam cih leh nek le dawn ding bek hi lo maw, a om nading zong om lo, a puan zong hi nemnam, sia nemnam. Tua pa pen koici dan in ah millionaire hong piang zenzen hiam ci in ah ngaihsutna hong piak pen bang hiam cih leh, aman bangci gen hiam cih leh, ken ka huhna pen puan lei nading sum, tua khit ciang a an lei nading, a kuang zuak ding, tua khit ciangin ah a anteh mehgah lei nading sum bek hi ziau hi ka piak ci maw. Sum tawmno bek pia in ah a thupi ama i huh ahih leh a lungsim khel ding bek hi ziau, mindset khel ding pen ama i huh ci maw. Amah pen a lungkia khat ahi ve, a lungkiat laitaka tua a sunga siamna nangawn tua lamet beina in sel cipsak e. Napoleon in bang gen beh lai hiam cih leh, ken ama siamnate ka gen ciangin ah ama lungsim pen hong kihong pan ci e maw. In a lungsim hong kikhel khit ciangin ah a siamnate hong zang siam ahih ciang bekin ah amah tua dan a millionaire, mi lawhcingpi khat hong piang thei pan hi. Kei i gen bek tawh na a piang hi tuan lo. Ka sum leitawi manin, ka sum leitawi bek tawh zong na a piang hi tuan lo. Amah mah in a mindset hong khel manin ah hih dan millionaire a piang hi ci a hong genkhia beh e maw. In khat veivei ciang ei zong i lungkiat luat a le pen i sunga i neih siamna, i neih i mindset hoihte pen hong selsak thei e maw. Tua ahih ciangin ah tua dan i lungkiat luat a le pen i neih siamnate nangawn kimangngilh thei in ah hong selsak thei ciangin ah tua lungkiatna pana i suahtak theih nadingin ah mindset khel sawm ni cih tha a thakin hong pia nuam ing. Nang zong lungneuna le lamet beina na tuah khak zenzen a le mate, hih tangthu sunga i gen danin ah siamna na neihte ngaihsun kik in ci hong gen nuam ing. Nang pen siamna khat teitei nei ding hi teh, nih le thum zong hi thei, a yang a tawm penpen khat teitei nei ding, nei hamtang ding hi teh, tua pen na ngaihsunte ta inla, na lungsim ngaihsutna na khelsin ve ci hong gen nuam ing maw. In ah tua in ah na gualzawh nading lampi hong sialsak dingin ah na kung hong tunpih baih ding hi. Tua in ah lampi hong honsak ding ci hong gen nuam ing. I lungsimte, i mindset-te a khel zo ngiat ding le ni khat ni ciangin ah ei ka mipihte maw, mi mawkmawk piang lo in ah mi tungah tuangin ah millionaire, billionaire, businessman, leitung a uk, governor, i kumpi huang sungah a om mate, a kuamah peuh a tung dingin ah ken hong deihsak lua e maw, hong tha hong pia nuam lua ing ci hong gen nuam ing. Hih mun panin ah thathak a ngah dingin ah hong lamen ing. In ah a gukna ah kimukhawm ngeingai ni. Lungdam.